Halo Bun, musim hujan kayak gini pasti enak banget nih minuman yang anget-anget. Di sini aku pakai bubuk jahe merah, pakai jahe biasa juga bisa, tapi jangan lupa dibakar dulu lalu dibersihkan ya Bun. Jadi disesuaikan saja sama yang ada di rumah masing-masing. Kemudian di sini aku kasih madu. Pakai gula aren juga bisa. Untuk takarannya disesuaikan saja sama selera masing-masing ya, Bun. Karena aku suka manis, di sini madunya aku kasih 3 sendok makan. Terus kita tuangkan air panasnya, jangan lupa sambil diaduk-aduk supaya bercampur rata jahe dan madunya. Selain menghangatkan dan mencegah flu, jahe juga bisa membuang racun dalam tubuh melalui pernapasan. Minuman madu jahe siap dinikmati. Selamat mencoba.